Wel, mae'r bustach yn cael ei tynnu fewn i'w llinell gan y beirniad, a mae yna hen grafi pen wedi bod yn hyn, Llyr Hughes. Oes, mae wedi cerdd o'n dwy waith rownd dwan, a mae dal talu sbio. Lwch, mae hon eto yn glas gwych, a mae siŵr o'r wrth sbio nhw yma, mae'r un tippets yma yn ofnadwy o smart. Ydy. A mae hwn wedi dipyn bach o campio yr 1-2-6 yma. Per un diwrnod, beth 1-2-6, mae hwn nawr wedi dod o swydd henffordd mae hwn wedi dod, Sarah Leighton, Edward a Sarah Leighton yw'r perchnogion. A fel ti'n gweud, mae wedi cael gwaith caled yn tywys hwn. Mae wedi bod yn styfnig yn dweud. Mae wedi gweithio'n galad, dim wedi cael ryn hawdd iawn. Ond to be, dwi'n amau falle bod wedi dod i'r safle cynta, ti'n gwybod, achos mae fe'n neud o'n da. Mae'n amau'n fiaw, achos i'r April does. Falle ddim gweud... Mae wedi blesio fel i. Mae wedi blesio fo. Ddim gymaint o bwer, falle. Wer wedyn yn ail, dwi'n siŵr. Nac i tipet yn ail. Tipet fewn i'r ail safle. Denley Jenkins wedyn, le mae fe arni. Denley fewn i'r trydydd safle. Mae hwn mor llydan yr un coch yma. Mae o'n dipio fi awn ddi yn y loen. Ynddi, chydig bach. Ond mae o'n job pasio fo achos y pŵr berigio. Treni bod e ddim yn gallu dangos i'n chydig bach yn well, achos mae hi'n gwneud gymryd allu ddi, dim i fai hi we. Di tad. Ond na ni, mae wedi setlo fyna nawr a bod yn deg, ond... Ie, siwt mae e mlaen tybed ar y platiau yna, ar y loen, mlaen i'r ysgwydd. O, dwi licio'r un ail, mae'r rhaid wedi... A, fe nefyd, y tibets. Mwy o'n teip i, mae hwn bosib yn dri darn. Ynddi di. Ydy fi'n cytuno dy ti, mae dy ti'r chwarter ôl, mae dy ti'r darn canol y loen a wedyn ti'r ysgwys. Ond penderfyniad un di yn diod yn... Yn union. ...Bus Alliance di'r dyn heddiw. Chos falle fo'r un di, heb roed yn dwylo arno fe, mae'n anodd gweud. Fi'n cytuno, ia. Mae yn anodd gweud, ond... Ond i'r lygad, mae o'n ofnadwy o smart, mae o'n sbio o'n lasau newid i feddwl. Mae'n crafu ben, lwch. Mae fe'n crafu yn llythrenol. Mae eitha fi, ddim llawer ei grafu eitha fi. Falle fi ddyn, newid nhw nawr, ti ddim yn gwybod. A pham o'n sbio nog ymlaen, mila. Mae o'n jyst yn... Mae'n ddawt i feddwl, oes. Mae'n neud i ti feddwl. Mae'n ddawt. Mae'n nol, mae'n lwch, i llall. Dwi e ddim yn siŵr, dwi e ddim yn... Bendant bod hwn, bod y dîf o well loen â hwn. Mae'n gwasgu, ti'n gweld e, roed i ddwylo fewn a'i fysedd mewn, mae e... A mae'n ei gwaith daw ar y tig. Dyna beth ti eisiau gweld, beirniad yn handlo ar anifel ac yn ei siŵr bod popeth yn ei le. Ar ei parch i bob anifel yn ei dwrn dde, i'r ei amser. Dyma ots be di'r safon, mae pob yn cael yr amser. Pawb yn cael ei cyfle. Ia. Mae'n licio fod ydi. Mae'n lwc o'r un di na. Syna ddwy garden goch i gael, fyddai'n syml iawn. Fysa, fysa. Ond na, fel ti'n gweud, dwi ddim yn siŵr, dwi ddim yn gant y cant o'i benderfyniad eto. Heddi gneithom newid. Ond mae'n meddwl am peth. Mae fe yn meddwl am y peth. O, di heb. Na, mae'n hapus. Mae e'n hapus. Just i fe wneud i gweld Llyr. O'n eisiau fe newid gymaint. O, wel ardderchog, dyna ni felly. Gath i waith caled, chwarae teg, yn dangos ar y nifel. Ond mae wedi gwneud jobyn arbennig, dage, chwarae teg. Nath o'n dangos y hun wthgerod, ond rhan o'n nifel, mae'n ei pyr o bwer o ddys. O, mae yna bwer yna. Ni'n ddigon ffodus o fod wrth i ymwyl efo hyn. Dan. Mae'n mistach â hanner, chwarae teg. Ac ie, llongfarchiadau mowr iawn felly i'r teulu. A Llyr, diolch i ti am dy gwmni. Criso. Diolch i chi.